Doch denke, du weißt es schon. Was ich auch fühle, du wirst verstehen. Und ich danke dir, dass du mich kennst und trotzdem liebst. Und dass du mich beim Namen nennst und mir vergibst. Herr, du richtest mich wieder auf und du hebst mich zu dir. Goodemorjes aula. John Peters hia met junt toop fa de näakjste 15 Minuten met Jedanken ut Gottes Wuat. Wie sent en Matäus Kapitel 4. Vondoag woa wie daut foadich moaken. Boolt trigj met mea Jedanken ut Gottes Wuat hia opp 1250 KIKZ. Jie horchen no Andrea un Albert Frey. Wo ich auch stehe, du warst schon da. In allem uns gleich und doch ohne Schuld. Du bist barmherzig und ich danke dir, dass du mich kennst und trotzdem liebst. Und dass du mich beim Namen Soo, daut latste Mol, dan deed wie ons een bät väafieren von woo Jesus Mana un Frues roopen deed, toom am halpen sien Rikj buen. Hee haud Tiet äwa jeprädicht, daut Kjennichrikj, daut kjemt. Johanes haud jesajcht, doa kjemt waut Nieet, doa kjemt een Niea. Un dän sien Rikj woat een aundret Rikj sennen aus waut wie bat nu jehaut haben. Daut Oole Tastament haud eenmol jewoarsajcht, daut doa wudd een frescha Bunt komen. Nich no daut oole Bunt no, oba daut wudd een niea Bunt sennen. Un daut wudd de Opfa von de Tieren wajchdoonen. Daut wudd daut Jesaz machtloos moaken, toom ons raden. Daut wia aulemol machtloos, oba hee wudd daut Jesaz erfellen. Hee wudd daut foadich moaken. Un doa wudd een onschuldja Mensch sennen, een Mensch uk een Gott. Onschuldich meent, daut wia one Schult. Un dee wudd eemol stoawen, fa eent un emma. Un sien Bloot wudd jenuach sennen. Un soo, väl mol vetalen wie ons von daut Jesus roopt sikj jeweenelje Menschen toom am halpen. Hee wudd daut goot auleen han kunt doonen, nich soo? Hee wia Gott. Hee un siene Enjel wudden je han kunt daut Rikj buen, nä? Oba wie räden uk von, daut een Schophoad moakt nich Schop, Schop moaken Schop. Un soo, en siene Weisheit haft Gott de Voda daut soo jeplont, daut hia opp Ieed es sien Kjarpa, siene Leicha, daut nant sikj de Kjoakj. Jesus es daut Haupt von de Kjoakj. Ekj un du sent de Kjarpa von de Kjoakj. Un Gott en siene Weisheit haft daut soo jeplont, daut ekj un du sellen daut Kjennichrikj buen hia opp Ieed. Wie sellen Launt nämen, wie sellen Akasch trigjhoolen, wie sellen kjamfen, wie sellen fighten fa am. Nich fighten, soo aus wie wudden denkjen, met Fusten un met Jewäa, oba en daut jeistelje Rikj, derch Jebäd, derch Leew, un dan doo wie Menschen jewennen. Daut Niee Tastament sajcht soogoa, wan du wäm jeholpen hast, dan hast du dän nich de Fiaflaum rutjeholen. Un daut es waut wie doonen. Soo, Gott haft sikj jewält, aulmajchtja Gott, waut aule Weisheit haft, aule Krauft, dee haft sikj jewält met ons Menschen, waut schwak sent, fälahauftich, dee haft sikj jewält met ons toop Partna to sennen. Un waut es de Partnerie? Well, de Partnerschaft, well, daut es daut hee jeft Läwen, hee jeft Krauft, hee jeft ons sienen Heiljen Jeist, dee leit, dee fieet ons, dee treest ons, dee jeft ons Weisheit. Un wie jäwen waut? Wie jäwen ons Hoat, wie jäwen ons Mul, wie jäwen onse Henj, wie jäwen ons Jelt. Un waut ekj jleich von daut wie Jelt jäwen es, hee deit et dan vemieren. Un Gott sien Rikj kaun een Dola 100 mol daut doonen, waut et en de Welt kaun doonen. Wäajen hee haft sienen Säajen doaropp, nich soo? Soo, hia haft Jesus dan 12 Mana jeroopt. Un lota woa wie enn, doa wieren Frues, waut am hinjaraun jinjen, waut uk siene Jinja wieren. Un aus de Heilje Jeist rutjegoten wort en Aposteljeschicht Kapitel 2, wieren aul 120 Menschen en de Stow. Dee worden aula jefelt met dän Heiljen Jeist. Oba dise 12 wieren besondasch doajestalt aus Schooljunges, soo to sajen, toom lota Rabbi sennen ooda Leida sennen en de Kjoakj, en de Jemeent. Un toom daut Wuat wiedadroagen, daut Jesus wia hia jewast, waut hee jelieet haud, hee wia jestorwen, hee wia oppjestonen. Un nu met de Krauft un de Fellunk un de Führung von dän Heiljen Jeist wudden see daut Rikj wieda buen. Un soo hia wieren nu de 12, waut doa jewält worden. Un soo vondoag woa wie Schluss moaken met dit. Un dan go wie nenn en de Seligpreisungen en Matäus Kapitel 5 fa daut näakjste Mol. Oba ekj hab de aundre Bieekja uk studieet. Wäajen Matäus haft een Poat von dise Jeschicht. Lukas haft een Poat. Markus haft een Poat. Un Johanes haft een Poat. Un daut mott wie dan aula toopstalen. Daut es krakjt soo aus wan ekj aun de Nuadkaunt vom Highway sto un du steist aun de Siedkaunt vom Highway. Un ekj un du wudden beid daut selwje car accident seenen, dän car Unjlekj. Wie wudden veleicht een kjlien bät veschiedne Jeschicht vetalen. Wuarom? Wäajen ekj hab et von de Nuadkaunt jeseenen un du hast et von de Siedkaunt jeseenen. Un krakjt soo deed et Matäus schrift een Poat, woo hee et jeseenen haft. Lukas schrift nich, waut hee jeseenen haft, wäajen Lukas wia nich, oba waut aundre am vetalt haben, besondasch Markus un de aundre Jinja. Un Lukas wia dolla soona, waut hee schriewen deed von Zeij, waut Menschen am jesajcht hauden. Matäus wia oba doa jewast. Un soo nu mott wie daut aula toopstalen, daut stemt aula fein, 100 Prozent, bloos veschiedne Jeschichten von veschiedne Richtungen. Un soo, ekj hab een bät en Lukas studieet, woo de Jinja doa jeroopt worden. Un daut wia krakjt de Jeschicht, waut hia es, bloos een bät mea Omstenden to mea bedenkjen. En Lukas woa wie en, daut Jesus haft sikj dise Junges äa Boot jelieet toom prädjen. Un soo, hee wia biem Mäa, biem Ufa. Un doa wieren soo väl Menschen, daut jeef soon Druck, daut hieet sikj soo, daut see wullen Jesus doa meist em Wota nennschuwen. Un dan sitt Jesus, daut dise Jinja, ooda waut wudden siene Jinja sennen, soo Petrus, Johanes un Jakobus un Andreas un soo wieda, daut dee sent doa en äa Boot un horchen uk de Lenj, woo hee doa prädicht. Un dän Tiet, waut see horchen, moaken see äare Feschnat rein. Un daut sajcht, daut dise Feschnat wia nich soo sea schwiensch jewast, wäajen dee hauden de Nacht äwa jefescht un hauden nich een Fesch jecatcht. Oba weet jie waut? Wie kjennen seenen, woo Gott sien Plon es. Soo, wan du ladich best, wan du opp eemol waut du best, wua du nuscht hast, kaun daut Gott sien Plon sennen, daut du best jrods rom de Akj von een Fluss kjrieen, een Säajen, un toom oppfellen. Bloos een ladjet Jefäs jeit to fellen, mien Frint. Soo veleicht best du daut ladje Jefäs. Soo dise äare Nats wieren ladich. Kjeene Fesch. Un soo Jesus brinjt siene Bootschoft doa. Un fa aules, waut wie weeten, haft veleicht opp eemol Matäus 5 doa jeprädicht, von de Seligpreisungen, wäa weet. Oba Jesus siene Bootschoft wia emma von daut Kjennichrikj. Un woo daut es un woo daut woat sennen. Un Jesus brukt doa met väle Biespels. Un de Menschen, dee horchen. Un soo Jesus haft doa von dise Junges äa Boot jeprädicht. Un dan sajcht hee to an: Nu foat noch eemol opp een Mäa nopp. Daut wia nich jrods een Mäa, oba daut wia eene sea groote Lake. Opp Enjlisch wudd wie sajen, the Sea of Galilee, daut Galiläische Mäa, wudd wie sajen, daut Dietsche, like, brukt aul daut Wuat Mäa, oba nu foat noch eemol opp een Mäa nopp un schmiet june Nats rut äwa aun de aundre Sied. Un soo, hia wia een, en äare Uagen, hia wia een Prädja, waut wist hee von Feschen? Oba waut wist hee von Feschen? Hee haud aule Fesch jemoakt. Hee kjand jieda Fesch. Hee wist, wua de Fesch wieren. Hee wia Gott, nich soo? Oba hee sajcht to an: Doo daut. Un dan sajcht Petrus something, wua ekj am väl lowen mott. Opp dien Wuat, Har. Un Petrus siene Jedanken un sien Vestaunt wort daut aula sent jäajen aun jewast. Disa kjant nich Fesch. Wie haben de Nacht äwa jefescht. Un nu aun de aundre Sied, waut woat daut halpen? Oba hee haft jenuach Gloowen, daut hee sajcht: Opp dien Wuat. Un daut es waut ekj nu fa mott sajen. Har, wie vestonen et nich, oba opp dien Wuat. Ekj feel et nich, oba opp dien Wuat. Interessaunt, nich soo? Opp dien Wuat. Soo see rodlen wada rut. Meist sajcht, see fuaren rut, oba dee woaren nich jefoaren haben, dee haben jerodelt. Veleicht met een Säajel, wua een bät Wint wia, wäa weet. Un dan schmieten see daut Nat aun de aundre Sied rut, soo aus Jesus befolen haud. Un jie weeten, waut de Jeschicht es. De Nats, dee wieren soo voll Fesch, dee fungen aun twei to rieten. Un dan komen see trigj, äwarauscht met aul disen Fesch. Soo, wan Petrus nu aul lang nich haud kunt Fesch rieten, nu wia hee wiet oppjecatcht un dan noch wiet verop, haft kunt siene Bills betolen un soo wieda. Un hee schmitt sikj bie Jesus han, un ekj jleich, waut hee sajcht. Hee sajcht: "Jesus, velot hia." Waut meent hee, jleich, waut hee sajcht? Well, hee sajcht: "Velot hia, wäajen ekj sie een Sinda." Petrus wia jäajen de Harlichkjeit Gottes jekomen. Hee haud Jesus hia ver sikj, one Sind. Un waut sajcht Petrus? Hee sach siene Sind. Un daut es, waut passieet, wan wie en de Jäajenwoat Gottes komen. Dan woa wie en, wie faulen kort. Oba daut es krakjt, waut wie sullen doonen. Dit wia 100 Prozent rajcht, waut Petrus hia deed un säd. Wan kjikj no Jesus siene Auntwuat. "Folj mie no, Peeta. Du woascht von nu wieda Menschen feschen. Du woascht een Menschenfescha sennen." Soo, waut deed Jesus hia nich? Well, Jesus deed nich Petrus siene Sind aula oppnämen. Jo, jo, du hast 3 Moonat trigj, wada dit un daut jedonen, diene Räd es too groff, un hast nich jenuach Leew, un du best soo schullich, un best nich fein to diene Famielje, du best een Drinkja. Jesus rät nuscht von dee Dinja. Jesus sajcht bloos: "Die well ekj. Dit, waut du hia jrod sätst un deetst, daut jefelt mie. Ekj well die. Komm mie hinjaraun." Oh, ekj jleich disen Jedanken. Ekj jleich disen Jedanken. Väle Menschen haben soo to hoolen, daut: "Moak die ieescht rein, dan foa no Kjoakj." Nä, ekj saj, jrod aundasch. Foa no Kjoakj un moak die rein. Un du brukst nich mol die selfst rein moaken, daut hab ekj nich mol gaunz rajcht jesajcht. Jesus woat die rein moaken. Lot am de Woscharie Oabeit doonen. Hee vesteit väl bäta, woo väl un woo nea un woo haustich. Wäajen foaken brukt daut Tiet, om ons reinjen. Jesus haft soo väl Jeduld met mie un die. Soo lang aus ekj un du bäta sent aus een Joa trigj, dan haft Gott kunt waut doonen aun ons, nich soo? Lot onse Räd saunfta woaren, bäta woaren. Lot dän Drinkja Siech kjrieen äwa sien Drinkjen. Un de Drugs äwa siene Drugs. Un de, whatever du muchst sennen. Weetst, de Heilje Jeist, dee schauft aun ons. Dee jeft ons Tiet. Un soo, Jesus sajcht hia: "Folj mie no. Ekj jleich diene Enstalunk, ekj jleich diene Wieed. Du kaust mien Jinja sennen." Kjeene Vedaumnis, kjeen Doran, nich ieescht mol lang Dinja derchräden. Ekj, ieescht emol, ekj wia doa doamet en, ooda, un ekj wia en soone Grupp, must emol aules derchjerät. Un dan wort ekj en, daut ieeschte Mol derchräden, haud ekj nich mol jedonen. Nu wull ekj noch toom tweeden Mol Dinja derchräden. Un ekj hab äwen dree Mol jesajcht. Fält noch wada Dinja derchtoräden. Oba Jesus deed hia nuscht von soo waut. Hee sajcht: "Folj mie no." Dit bruck ekj derchjerät, hia bruck ekj eene lange List, waut ekj die woa väaschmieten. Folj mie no, du kaust mien Jinja sennen. Ekj woa die een nieet Läwen jäwen, uk een nieet Job. Du woascht nich mea feschen fa Fesch, oba du woascht feschen fa Menschen. Dan sajcht daut, dise Junges veleeten äare Nats, veleeten äare Elren, veleeten waut see wisten un foljden Jesus no. En Lukas läs wie noch waut sea Feinet, daut Jesus wia aul bie Petrus sien Heim jewast un haud siene Schwiamame jesunt jemoakt. Un soo, dis Petrus, dee woat jedocht haben un jedrebbelt haben: "Doa es een bätret Läwen aus waut ekj hab. Doa es mea." Un nu haud hee daut jefungen. Hee haud dän Meista jefungen, de Har äwa aule Haren, dän Messias. Un dee haud am jefroacht, om am hinjaraun gonen. Un lota läs wie, woo Peeta hia een Leida wort. Un soogoa sikj sien ieejnet Läwen jejäft haft fa daut Kjennichrikj. Jefelt met dän Heiljen Jeist. Hee haud jeendat, hee wia een niea Mensch jeworden. Derch waut hia passieet. Es nich eene wundavolle Jeschicht? Ekj wensch die Gott sienen Säajen. Un läs de Schreft selfst. Matäus 4 es nu foadich. Näakjstet Mol sent wie dan bie Matäus Kapitel 5. Gott sienen Säajen. Wo ich auch stehe, du warst schon da.